Igama lenkosi malibongwe. Siyabonga uThixo ngevuselelo. Amen. Siyabonga uThixo ngevuselelo. Amen. Amen. Nxa sisemvuselelweni akusali kulomuntu ogulayo. Amen. Nxa silemvuselelo akusali kulomuntu olohlupho. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba siyathi kade silandeni. Nxa siyabela sibe lehlupho zethu siphinde sibuyele lazo. Sizigadise imota, sigade amabhasi, sibe lezifo zethu, siphinde sizibhadale sibuyele lazo. Thixo makasilamele kuyalimvuselelo. Amen. Sibongile izolo imvuselelo ivuliwe ngelizwe liphakeme kakhulu. Amen. Haleluya. Amen. Livulwe ngezwe liphakeme kakhulu. Amen. Eyiyo indaba esixoxela emele yenziwe umuntu wonke lapha emhlabeni. Amen. Siyabonga uThixo. Amen. uThixo makasilamele. Amen. Ngibona ngana kumelanga siphume endaweni naleyo. Amen. Kumele sibuyele endaweni esivulizwe lontambama. Eyokuzalwa ngokutsha. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba yiyo indaba eyenza abantu baphile kuhle emhlabeni. Amen. Yiyo futhi indaba eyenza abantu baphile bengelamkhuhlane. Amen. Yiyo indaba eyenza abantu baphile bengelazono. Amen. Haleluya. Amen. Thixo makasilamele. Amen. uJesu efika lapha emhlabeni wafika washumayela ivangeli emachechi. Washumayela ivangeli emasontweni abo. Bephakathi kwamasonto babegula. Bechumayela begula. Befunda ilizwi kaNkulunkulu belezihlupho lezono. uJesu wathi sengenile kumasinagoge wafika washumayela ivangeli lombuso. Wabaphilisa abantu bonke izifo zonke nokugula konke. Haleluya. Indaba ehamba lapha. Haleluya. Angithembi ukuthi umuntu ongabuya lesifo sakhe. Phela abantu sebethatha izifo bathi ngezabo. Akula muntu olesifo sakhe. Izifo ezikaSathane. Abantu ngabakaJehova. Zwani litshele. Izifo elilazo. Haleluya. Imimoya. Evele hayidese egeyele lwandle. Imoya yamadimoni yebe lezifo. Kodwa kufuna ukuqala uxosha imoya yakho khona vele izifo zihamba. Haleluya. Thixo makasilamele. Siphethe ivangeli sivele ezinye isimbi. Haleluya. Ngase siphethe kasesabi. Noma abantu bangaze babuye bethola amadimoni angu-11,000. Ngase siphethe indaba kaJesu. Hayi man. Indaba ephilayo man. Indaba ephilayo. Indaba ephilayo. Swana kutshele ehlaliseyo kuseni. Kulezi ndaba ehambayo ekuzalwa ngokutsha. Abangazalwa ngokutsha kuseni bayasindiswa. Igama lenkosi malibongwe. Indaba yakhona ingangena esiveni umuntu uyaguquka. Kasabile kade yikho khona. Isimo kade siyiso siyatshintsha. Nxa kade sidla izona njengomuntu adla isitshwala. Sezimnukela. Amen. Manje sikhulume eqiniso kuseni. Amen. Umuntu nxa esezola ngokutsha nokugqoka etshintsha manje. Isimo sangaphandle sonke siyaguquka. Ngoba sokulungisa ngaphakathi. Thixo makasilamele. Kuyatshintsha yonke into. Haleluya. Igama lenkosi malibongwe. Noma ukulungisa nje ikhanda lokugela kuyatshintsha. Kutshintsha yonke into. Kukhanya ukuthi umuntu loseNkristu. Haleluya. Asishubani ngokugqoka ngitsho nxa umuntu sethola into yokuthi usindiswe. Kuyaguquka kuyalungiswa ngaphakathi. Azalungiswa langaphandle. Haleluya. Phela umuntu nangasindiswanga lapha. Efesi lapho kunamahamsi. Kodwa ngasindiswa. Amahamsi ayagitshelwa. Agitshelwa yini usindiso. Amen. Siye lapha sivule khona. Amen. John 3 verse 1. Amen. John 3 verse 1. Amen. Verse 1. Kwakukhona umuntu kubaFarisi igama lakhe uNikodima, induna yabaJuda. Lo weza kuJesu ebusuku wathi kuye, Rabbi,
angazenza lezi zibonakaliso ozenzayo uThixo engenaye. 3. uJesu waphendula kuye wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokwaphezulu angeke ubone umbuso kaThixo. Amen. Ngiqinisile ngithi kuwe Nikodima, noma ungumfundisi, noma uyinduna yabaJuda, uma umuntu angazalwa ngokwaphezulu angeke ubone umbuso kaThixo. uThixo makasihlambele. Kakhuluma ngokungena, ukubona kuphela awuboni. Ngathi sikhuluma ngokungena vela nxa ungasizwa ukhatshana. Lapho khona awuboni. Ukubona ngamehlo awuboni. Ngoba uzalwa ngokwaphezulu. Haleluya. Ngoba ezulwini akungena izoni ngani. Hayi kungena izoni. Ngoba uthola umuzi wakho nezithi zegolide. Lapha emhlabeni bakhona uthiwa ngogweja. Bengangena kanjalo ngalo uzabona sebedepha. Manje uNkulunkulu wenza ukuthi kungena kanjalo. Kungena abalungiswe ngegazi kaJesu. Abalungile abalungiswe ngasezizoni. Yibo abanemvumo ukungena ngalo. Akungena amasela. Haleluya. Akungena izifebe. Akungena amahule. Haleluya. Alisixolele uma mathunga balamposhi. Lisixolele kakhulu. Ngoba izolo sesihluphile emhlabeni. Abantu bezizolo bazidla ngathi badla amatamatisi. Thixo makasihlambele. Manje la ukuthi kwenze ukuthi ulethe ivusele ngosigora. Ukuthi ivangeli lishinayele. Abantu baphume ezonweni. Haleluya. Izono ziyakhulisa manje. Zenza umuntu acabanga kakhulu. Abantu banababhiphi abaningi izono. Abantu imimoya yakhona iyayehla ngenxa yezono. Haleluya. Amen. Ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu angazalwa ngokwaphezulu angeke ubone umbuso kaThixo. Haleluya. And izono ngazisemuntwini ziyahlupha kakhulu. Lokuphuma emlonyeni lapha kuyanuka. Haleluya. Kubonile. Ngoba kalungiswanga ngaphakathi. Kakwanisa ukuzicontrola. Akala-driver. Phambi kuphusha kuphela. Manje indaba ekhona ngokuzalwa ngokwaphezulu. Kakho umuntu angazalwa ngokwaphezulu abe sesenza okwaphansi. Thixo makasihlambele. Kubenze okwaphezulu nabo okuvela khona. Thixo makasihlambele. Thixo makasenzele kahle. Ngiqinisile ngithi kuwe. Naso indaba ekuseni. Sizizwe ntaba igijima la. Umoya kaMlimu ububula lapha. Ukuthi abantu ngabazalwa ngobutsha. Abantu ngabathethela izono. Sizile ukuthi abanye kumele balahla izambane. Ziye kudlutshana egangeni. Okwenza ukuthi umuntu athambise isambane izono. Haleluya. Izono. Wakasibona isambane wena. Wakasibona. Thina sake sasizikela sasimulala. Vele ngamanye ngawumile vela kufika la phezu kwamadolo. Kucina ngaphansi le. But usumala tha ugogo yasigada. Kala lapha ugogo ngabe yasigada. Angazi ubinyawo sikudule phansi. Fundisa jatule ekolo icijileyo futhi. Angazi babahlatshwa. Indaba abangela khona lokho. Ungazalwa ngokwaphezulu. Awungazalwa ngaphezulu manje. Usubangala ukuthi sibambe njani egangeni. Ngitshela bazali ngifuna ukukhuluma iqiniso. Isalo okuthiwa isambane, okuthiwa igada ngabathakathi. Izinja zingabamba lapha emaceleni vele ezibambe nga. Siyadepha phansi sesingene phansi sithe siziqhubele. Uthixo makasihlambele. Into amandla amangalisayo. Abantu ngithola amandla esambane. Baqinisile. Isambane sinamandla amangalisayo. Kodwa ugogo yasibamba kuphela. Asithambise. Yena ngasigqibeni. Uyasibamba kuphela phezulu. Kumbusikhatha njengebhasi lakhe sigibisa wasithi. Thixo makasihlambele. Khuluma ngendaba yokuzalwa ngokwaphezulu. Haleluya. Amen. Haleluya. Thixo makasihlambele. Uthixo makasihlambele. Ziyasala ziphumula izambane ezigqola. Ziyahamba ziyakudlutshana egemu. Abanye ayizokuthi zidla impolompolo, ziyengidla impolompolo. Seziningi kakhulu egangeni ngenxa yokuthi sigcinele endlini. Haleluya. Amen.
uthi ngoba kaSamle yazi nyangizwa ezinye inkulumo angazi bafundisi bami nyangizwa abantu ababebiza amakhosi athi baby angikwazi ukuthi phela ukuthi baby loba umntwana lapho akafiki soselusane uthi unkosikazi wakho lusane indoda yami lusane Thixo maSamle akuyakumangalisa kakhulu sathi baby la sikiwa sithi baby lusane olubhajulwayo suka indoda yakhe isasebenza ngothe baby ubaba usabuyile imali endlini ende saba livila baby phela Thixo maSamle ngathi ngothe baby sasezoko baby phela umntwana ungcono yamthuma kodwa usana ungaluthuma njani into ekhasayo ingelo ukuthi akakwazi ukudla kona kodwa sithi baby sikhuluma uzalwa ngaphezulu indaba uzalwa ngokusha makungaphumi la kunye umntwana ngabasindisiweyo Thixo maSamle sithoma thunywa kalambosha uThixo maSamle sile ndaba uzalwa ngokusha haleluya izono ziyasuswa enhliziyweni yomuntu haleluya kama lenkosi malibonge Thixo maSamle iviki yonke bengiphandle kwegwanda haleluya shumela ivangeli lombuso shumela indaba uzalwa ngaphezulu igama lenkosi malibonge indaba eziphethe lapha indaba ephilayo indaba esebenzayo physically and spiritual haleluya sifika kwenye indawo likhona ijaha lakhona ngakibo sifike khona haleluya yafika shuna indaba yevangeli kade kulodade wabo osebalekela indoda ekhaya iseduzane isebenziyela le mashop sebenza holela le mashop ekhaya kasabuya haleluya sikhuluma ngendaba uzalwa ngaphezulu Thixo maSamle wabuya ngikhaya inkozi hamba haleluya uthe efike ekhaya wathola indoda isikhona haleluya efike inkozi wathola ubaba sekhona endlini indaba esiphetheyo ithe ebonakalayo physical and spiritual igama lenkosi malibonge kwenziwa ngabafundisi yini kwenziwa ngabachumelo yini khona umnikazi wendaba uyena moya khuluma noNikodima Jesu Kristu waseNazaretha haleluya vele singamnye uyasondela kathesi ngimile khonapha utshela ukuthi uyesu uthi kunanjani amakonkotha abo sikhona mana ngiyeke ngiyabona ukuthi ikonkothani Thixo maSamle sefuna uzobona ukuthi ikonkothani kulalo ukonkothwayo haleluya into ukonkothi inyoka haleluya ngiyamlamulela into ukonkothi isiwane ngiyamlamulela uJesu ufuna ukunamela omunye kuseni lapha uJesu ufuna ukunamela omunye kuseni lapha khona ubaba usedulelile ngapha khona ubaba usedulelile ngapha khona uJesu usedulelile ngapha ikhona indawo yaphezulu haleluya sizile ukuthi abanye babulawa zinjengu haleluya uthi ngoba kaSamle khona indawo yaphezulu ogezisa umuntu aphume ngokunjengu kama lenkosi malibonge haleluya ngathi kwenye indawo baphosa abanjaya ngangakwazi ukusethinte lapho ngathithwa khona ngingakwazi ukuthi endune kulapho yanathi nje Thixo maSamle ngithe umathuno walapho nje bakithi thina uNkulunkulu ngathi sikhulume siyakhuluma khona la abantu bona afundisi betshina kanje so nendune yanathi nje induna yanathi khona phana ngulo sicela abafana bandanda wathi mfundisi wonke uchumayele kuhle kodwa uthulukhuma ngenjengo Thixo maSamle yena lo ngathi manje sizakubulala injengo ngoba ususona uNkulunkulu ekhuluma sizabulawa injengo haleluya sikhuluma ngendaba yaphezulu indaba yokuzalwa ngokutsha haleluya ngitheka siphume endabeni yayizolo
Hallelujah. Amen. God bless. Verse 4. Amen. Verse 4. Nikodima wathi kuye, Yeah. umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Yebo. Angangena esiswini sikanina ngokwesibili azalwe na? Zakhe zaphambana zikaNikodima. Kodwa umfundisi phela. Kanti manje abantu bafundisa. Ubatshelana abantu. Uthe usacabanga ukuthi yena nje wasegugilezele ekhanda elimhlophe. Khona ngabuyela esiswini sikamama wakhe. Inxele umama wakhe sowafa futhi kasekho emhlabeni. Yena sefuna ukubuyela esiswini sikamama. Qhubeka bro. uJesu waphendula wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya, angengene embusweni kaThixo. Nxa engazalwa ngamanzi nangomoya. Haleluya. Sizwile ukuthi abanye bahle baphambana khona lapha. Abanye bethu abatshumana bahle baphambana khona lapha. Bathi bebala ivesi le bahle bathatha abantu bababuthelela babagcumuzele emanzini. Hallelujah. Amen. Bathe bagcumuzele emanzini baphuma lezono zabo. Bathe besuka babakhweze entabeni. Thwali zabe selihola ngomoya khona ngale seliprofita. Bahamba bezintabeni babasebele moya endwangu khona sebephonga njengendwangu. Bathi sebengabaprofiti. Bephambanisa ivesi le. Hallelujah. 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 Ukhuluma ngomoya kaThixo. Umoya kaNkulunkulu. Umoya osusizo lebantwini. Hallelujah. Igama lenkosi malibongwe. Thixo makasilamulele. Amen. Thixo makasilamulele. Amen. Fundisi lolisegungwe manje. Sabizwa kwelinye ibanga. Hallelujah. Amen. Uthixo makasipholele. Amen. Abafundisi bebaleke batshiye yabo. Hallelujah. Amen. Nambabona abafundisi bephuma bebhema igwayi lamakhala. Kodwa ngabafundisi. Amen. Beligcina emakhaleni abafundisi. Baphuma bengale betshaya imbanje. Hallelujah. Akuthi kushoda indaba yaphezulu. Indaba eshodayo. Kuthi uthi ibandla lonke labantu selibhema igwayi. Lebe selibhema igwayi lonke. Ngokuthi umfundisi vele uhamba etshekile. Hallelujah. Uyabona kungomankala lokho. Nxa kusemanzini konke uhamba lukhekhe. Kuhamba ungazi kusole. Kusola ukuthi kathiwa uhamba njani. Awenze ungazama ukwelelo kaqhamuka. Thixo makasilamulele. uNkulunkulu makasilamulele. Lathi singachumayela ivangeli etshekile abantu bafuna sahamba betshekile. Kumele abantu bangene ngendlela ye-true salvation. Uzalo olutsha leqiniso. Akhona uzalo olutsha lokuthabisa abantu. Usindiso lokwenza umsebenzi lapho esiguqeni noJehova. Khulumisane noJehova. Liphendulane noJehova. Akufakazele uJehova ukuthi izinto sezithethelelwe. Hallelujah. Indaba silayo. Hallelujah. Sindiso leqiniso. Igama lenkosi malibongwe. Hallelujah. Ngayifumana indaba le. Ngikufana omncane hamba abafakazi bami umfundisi uNhlanga. Hallelujah. Ngithe lupande khona. Ngahlangana nayo. Yikho ngifakaza ngamandla langamandla. Yes, kukhona ukuzala ngobusha. Umuntu aphile enqoba isono. Omutsha aphile enqoba isono. Lijaha yini? Phile uthatha iminotho. Intombi yini? Phile uthatha iminotho. Nxa uhlangana nesindiso leqiniso. Noma amantombazana azajayive egamile phambi kwakho kutshitshi lutho. Noma ngaze bahambe benquma kutshitshi lutho. Bangaze bagqoka amasokisi bahambe ezifitini kutshitshi lutho. Bangaze bagqoka amaphalona kutshitshi lutho. Ngoba indaba ingaphakathi. Hallelujah. Ngoba indaba ingaphakathi. Asoze bantshela lutho ngoba ngidlule khona emutsheni wakho. Hallelujah. Singakubona usenza izitayela sithi this is coca. Akangenanga emtshini. Khuthiwe umtshina. Hallelujah. Ubhatiza imkhuthile. Lapho kuyathengwa la. Ilizwi laNkulunkulu liyathenga la. Hallelujah. Umuntu aphile ngazisono. Hallelujah. Bese bathi akulandoda lapha. Hallelujah. Akulandoda. Sikhona. Hallelujah. Igama lenkosi malibongwe. Indoda kaJesu. Hallelujah. Indoda sandoda ngabafazi abanengi. Indoda kaJesu. Igama lenkosi malibongwe.
Siyabonga uThixo. Amen. Thixo makasilamule. Amen. uThixo umuhle kakhulu. Amen. Ijaha lingasindiswa lisindisiwe. Hallelujah. Thixo makasilamule. Uma ngutouch me not. Kathintwa. Hanze andigumzwi. Kathintwa. Kathintwa. Hallelujah. Amen. Ngoba uzelo ngoba phezulu. Amen. Uthola besefana labasezulwini. Amen. Ene lapha emhlabeni. Ephila impilo yasezulwini. Ene lapha emhlabeni. Igama leNkosi malibongwe. Amen. Thixo makasilamule. Amen. Thixo makasenzele kahle. Amen. Thixo makasenzele kahle. Indaba yokuzalwa ngokutsha. Amen. Igama leNkosi malibongwe. Amen. Angitshumayela ngoba unkosikazi wami engekho. Noma ekhona ngiyitshumayela ukuthi mina ngubaba umfazi oyedwa. Igama leNkosi malibongwe. Hallelujah. Amen. Futhi ungakhuluma ngaya wami unkosikazi kaPontshi. Hallelujah. Akala spare wheel. Asopajero. Igama leNkosi malibongwe. Vele kaPontshi kaguqulu. Vele kenjalo vele. Mina ngimloke intombi yami. Hallelujah. Ngiyamangala abantu amakosikazi ngogogo. Dangerous. Bazalo ngaphezulu. Esebona ugogo unkosikazi. Ugogo abazulu sebesithini manje? Sithi baqalela wami womzulu. Hallelujah. Igama leNkosi malibongwe. Konke lokhu kwenziwa ukuthi umuntu abone ukuthi lo unkosikazi wami intombi yami ubonakala ngokuzalwa ngokwaphezulu. Amen. Ungabona usithi gogo kusala usiyadinga usimola. Thixo makasilamule. Ungakhangela abantu abana ngabathatha 2 ngawabona abafazi osebepotshile. Thixo makasilamule. Amen. Kuthiwa uJesu waphendula wathi ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamazwi nangomoya angengene embusweni kaThixo. Jesu makasilamule. Amen. Xa umuntu engazalwa ngendaba yaphezulu ezwini kaThixo. Amen. Noma efuna noma efisa kodwa nxa indaba yaphezulu ingamlungisanga ngene. Uyazi ukusikhalisa nakho ukuthi imvuselo ezaqhubeka izifike ekucineni okunye abuye lezono zakhe kanti sokusele 3 days ukuthi afe. uNkulunkulu makasizwele umusa. uJehova makasizwele umusa. Indaba inye kuphela nokuzalwa ngokwaphezulu. God bless you. Amen. Matthew 1:21. Amen. Lokho ngijima ngamavesi ngamanye inyanga khona evulizo ntambama. Amen. Noma singasoze siwafunde wonke kodwa indaba ikhona la. Amen. Verse 21. Yeah. Uyakuzala indodana. Uyiqambe igama layo uJesu. Ngokuba kuye oyasindisa abantu bayo ezonweni zabo. Uyasindisa abantu ngabakhe. Izono ngezethu. uJesu walanda ukuzokhupha izono zethu. Walanda ukuzosikhupha ezonweni. Walanda ukuzosilumula ezonweni. Zona sesingasakwanisi ukuthi zisiphilise kahle. Hallelujah. Amen. Zenza amantombazana lezo zona zafela uJesu. Bangakwanisi ukulala ezindlini. Azathi abone sebethathile kathi mina ngizathatha njani. Buya lapha esikhulweni. Woza lapha emalejini abovu lapha. Benze kuhle bafaka amalembu abovu. Ngoba lezi zigeliswa ligazi. Hallelujah. Zigezwa ngegazi likaJesu. Igama leNkosi malibongwe. Hallelujah. Uyakuzala indodana. Uyiqambe igama lakuJesu. Ngokuba kuhuye wayakufela abantu bakhe ezonweni zabo, wayakuzisa abantu ezonweni zabo. Hallelujah. Igama leNkosi malibongwe. Leli vangeli liyasebenza leli. Leli vangeli liyaphila leli. Ngitheni sebenza ngaphandle la ngaphakathi. Igama leNkosi malibongwe. Amen. Siselushobe ngale. Sike safika futhi kwenye indawo. Hallelujah. Amen.
Nkosi uJesu makasizele umusa. Amen. Indoda le ibisileminyaka ingasaphuma emzini wayo. Ingasahambi. Engasagqoki izicathulo. Jesu yamangalisa. Engasagqoki izicathulo. Ngawukhona lapho ngasifika zikhulumela asifakazele. Thixo makasilamlele. Amen. Kafika lachunyela ivangeli. Ilizwi lathi hambe dinga izicathulo zakho ugqoke. Haleluya. Inkosi sahamba kusathandaza waphuma wangena ebedroom wadinga izicathulo njengomuntu esefika ngasazigqoka wazidinga waziswela ukuthi umama uzifake ngapha. Kwathiwa ngivela dinga izicathulo zami ngizibone mama zingapha. Kwathiwa umntwana hamba thatha wakhe uyihla izicathulo. Wabe siyabela amajobho amasotsha lalabotshelwa la. Wabagqoka. Amen. Haleluya. Amen. Wabagqoka. Asinda sathi siphelelezeni. Wahamba lathi. Lapho sasikhona wazishiya khona lathi sengafika eMacross. Uyazi sihamba lapha. Kathi lapha ayesipendwa ndanga ngacina lapha. Lesi silo sasapendwa lesi. Kathi le imizi yakhe wanini. Uthixo makasihlale. Amen. Ivangeli liyaphila. Ivangeli liyaphila. Amen. Simshiya segqoka izicathulo. Amen. Sathi sibuza umama wathi usevukile emasimini siyasebenza. Amen. Siyabuya uthawe dosa lewaya. Amen. Amen. Akwenziwa ngumuntu konke lokhu. Kwenziwa nguJehova. Nikazi wabantu. Amen. Amen. Uyawathi uma sesedlule leqiniso oqinisileyo sibili ukuthi mina ngilohlupho othi ngilohlupho kathese kuseni nasi indawo. Amen. Nasi indawo. Nasi indawo. Indawo yokuthula. Amen. Uthixo makasihlale. Amen. Indawo lapho kuphela khona izinhlupho. Ziyasala kathesi khona lapha. Ziyasala kathesi khona lapha. Ziyasala kathesi khona lapha. Uma khona ofuna sibaqinisile inhliziyo ukuthi mina lokho sakufuna. Mfana ukuthembisa igama likaJesu. Ziyasala lapha. Ngoba yena uthembekile manje. Uthembekile uJesu. 1 John. Amen. 1 John. Amen. Chapter 1 verse 9. Amen. Yes, 9. Uma sizivuma izono zethu, uthembekile yena, ulungile, uyakusithethelela izono zethu, asihlanze kuko konke okungalungi. Amen. Kudingakala ukuvuma. Amen. Uma sizivuma izono zethu, uthembekile yena, ulungile, uyakusithethelela izono zethu. Amen. Asihlanze kuko konke okungalungi. Haleluya. Amen. Ubani ofuna ukuhlanzwa ekuseni? Haleluya. Amen. Amfuni ukuyakhatshana. Amfuni ukuyakhatshana. Uma ekhona oqinisileyo, zwana ngutshele mame,
zwana kutshele dadewethu yana kutshele uJesu ufuna uthembeke kuphela ufuna uthembeke uthembeke kuye kuphela uthi Jehova ngiza ngishe izono zami asazifuni uqinisile ngenhliziyo yathethelela yathethelela haleluya mina isikhathi engasindiswa ngaso sasile tempela likhona ekhaya sasikhonzela lilo wachunyelwa kodlaka wasikhathi sepasiki yachunyelwa indawo uNkulunkulu siyambonga amen mina vele ngithandaza kodwa ngabona abantu bakugcwele endlini kanti sengisele ngingedwa haleluya amen indaba yakhona ngiyokuzimisela ngiyokuzimisela usinikele siguqweni ngenhliziyo ungabheka abantu uyazungajule ekuthandazweni izindile sabasezulwini bawe bazokuncedisa uzwa ngani lapho ibandla lonke likhona lithandaza bawe kanti nabasezulwini abe lihlangana lo Jesu abe lihlangana la uJesu hallelujah amen 1985 amen hallelujah amen hallelujah amen Jesu yaphila man Jesu yaphila uma sizivuma izono zethu uthembekile yena uyakusithethelela zona amen hallelujah amen uJesu ekhuluma amen 1:23 verse 9 amen sesigijima kuyavala amen verse 9 yena ozelwe uThixo akenzi ukona amen ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye angone ngoba ezele uThixo amen ifundo futhi zontama ngale verse amen yena ozelwe uThixo akenzi ukona nxa uThixo sakusindisa usayenza ukona haleluya awusazenza izono ngoba usuzele ngokwaphezulu amen siyabonga mfundisi amen suzele ngokwaphezulu awusayenza ukona haleluya igama lenkosi malibonga haleluya bangamfakazela abazona vele lishonke kulomunye ubaba othe befike ebhawa ngale kakasindiswa wafika enkosi ezevangeli bamqhubela imbodlela yotshwala uthi ngathala uva kwachiya imbodlela phansi haleluya igama lenkosi malibonga zwana ngutshela khona emini zwana ngutshela ungasuka lapho ubuyele etshwaleni iza kukhulumisa imbodlela yotshwala iza kukhulumisa imbodlela yotshwala uzahlangana noJesu esikalini setshwala Thixo makasilamule uyabungalizwanga leli uyabungalizwanga leli nxa ulizwile leli liyaguqula umuntu manje liyatshintsha isimo somuntu igama lenkosi malibonga haleluya langiguqula mina ngishumayelayo ngile 13 years haleluya ngikubhala ngishumayela ngimisini igama lenkosi malibonga angizange ngibuyele ezonweni manje amen phambili kuphela izono ziyanqotshwa haleluya anti sinqobo kukhona phela sinqobo kukhona haleluya kumele sizinqobe zikhona kuchiya kwakhiwa kosathane chiya bedawa ulandela uJesu haleluya chiya begide emabhawa ulandela uJesu ngoba uthembekile phela amen igama lenkosi malibonga haleluya ivangeli liyalungisa umuntu haleluya ivangeli liyalungisa umuntu haleluya amen uyasithi ivangeli lihle kakhulu liyaletha ubuntu liyaletha isimo esihle emuntwini nxa kade lidlakadlaka lomfazi haleluya idlakadlaka lomfazi liyathanda ukukhulunywa ku-11 isikhathi likhona idlakadlaka lomfazi lapho likhona idlakadlaka lomfazi lapha bazohlangana nabantu evangeli haleluya ohambe vavaza sebemazi lapho esigola yonke ukuthi indaba ziphuma ngaye kodwa ngahlangana noJesu uyachuma endlini sina amakhosikazi anjalo abahlala endlini zabo wena uyifuna into enjalo ayisithi singaphuma endlini vele asiwafakela imigoqo asiwafakela imithetho ukuthi yenza lokhu no kuyazenza automatically ngenxa yendaba yaphezulu igama lenkosi malibonga haleluya amen akho umuntu babuyabuza nazivali kuye ngaphi ngokwakho lokho uphendula inkosi yakhe sisho njalo hayi asimsoli
okushotayo indawo yaphezulu. Ingamlungisa lo mama lo. Haleluya. Haleluya. Liyakwazi ukuthi kulo muntu umama sinaye ngale eGwanda ngale. Wathi kulo mhlangano ngale. Belokhu bekhuluma. Wathi sefaka ukuthi uNkosi wami wathi wabamba abantu abaningi. Bengasindiswa ngababamba abantu abaningi. Ngeke bathi uNkosi wami. Haleluya. Kwathi wathola umama lo uyokhonzayo lo. Lo umama uyakhonza lo. Wathi abesenza umhlangano bamnxusa. Engakwazi ukuthi ubizelwa. Wafika sehlaliswa phezulu lapho okuthethi khona izinduna. Leza abakhulu bezinduna. Kwathatha sithethe ukuthi enze lapho umeli ibandla. Awena. Indawo yaphezulu yamangalisa le. Indawo ephilayo le. Kwathi babona ukuthi hayi lo unento le ngaphakathi. Kasafonela ukuhlala kulawa abaningi. Sehlala kulawa abakhulu lapho. Izinduna, abakhansela, asobhuku, wedezabo. Awena. Ivangeli. Siphathe izinto. Siyabonga ukuthi kwenziwa ukuzalwa ngokutsha. Haleluya. Kwenziwa ukuzalwa ngokutsha. Baba nje ukuphila ngamazwi ukuthi uNkosi wami. Wena, uNkosi wami. Kodwa umsindisiwa kwakwaniswa inkosi. Kuyachumayela khona lokho. Injumayela enkulu. uNkosi wami. Kodwa kwachinya lezinduna ngamazwi lawo. Indaba yaphezulu. Indaba yokuzalwa ngokutsha. Haleluya. Amen. Wethembekile uJesu. Uthembekile uJesu. Amen. Uthembekile kususela ekuqaleni. Sibonile izolo omoya kamlimi ububula. Siuzile ugomela ngendaba yokuzalwa ngokutsha. Yikho sithengcono singaphunikiyo. Ngoba yindaba eqhakathekileyo. Singaze sithumela ngomphristo kwabagula abazaphila yebo. Kodwa indaba eqhakatheke ukuthi bazalwe ngokutsha. uJesu uzabaphilisa mfundisi wabuyele ngaphakathi. Kodwa indaba eqhakatheke ukuthi bazalwe ngokutsha. Ngoba abantu bebesela ukuphamisa izikali. Ngoba ikhesi yami sisukile. iBP yami sisukile. Manje hayi namhla sesishiya nokuphuma ngomphristo kwabagula. Ngoba kodwa doctrine ekho kodwa sike sithuma ukuzalwa ngoba phezulu. Abantu bazalwa ngokutsha. Haleluya. Amen. Uyabuya lapho mfundisi eke imthayile. Una ngale. Haleluya. Sefuna ukuthi ephakama weGwanda wonke ephakama. Haleluya. Thixo makahlambele. Indaba bisefuna uThixo makahlambele. Asenzele kahle. Aphinde khona babuyele ephakama. Haleluya. Kuba uyele wevalo kobulawayo. Haleluya. Kama lenkosi malibuye alibonge. Haleluya. Kuba uyele kuTedave. Ngoba saphilile. Manje sijubane ngokuzalwa ngokutsha. Abantu basindiswe. Noma benamkhuhlane basindiswe. Bangasindisa imikhuhlane yabantu angasabuyele ezweni zabo. Haleluya. Kama lenkosi malibonge. Indaba yokuzalwa ngokutsha. Haleluya. Uyabuya kama mgangathe nje inkomo zabantu. Awuyikoni ubuhlungu. Sijubane ngomphristo kwabagula uthi komphilise. Awuyele esitshontshe tsholotho kuthi. Manje kumele azalwe ngokutsha. Amen. Azalwe ngokutsha. Kama lenkosi malibonge. Haleluya. Amen. Sizonyanga thina. Hayi. Thina sishiya ukuzalwa kwaphezulu. Baningi abantu ababuye befika baphile babuyele ezweni zabo. Manje bafundisa sike siphile endaweni yokuzalwa kwaphezulu. Amen. Sikade sitshone sikhona ukuzalwa kwaphezulu. Haleluya. Litshone. Ngabe uvuma sube la vili file sikade sitsha. Amen. Ukuze abantu bazalwa kwaphezulu. Sasidina abantu abafika baphile babuyele ezweni zabo. Babuyele beqhapha futhi izono zabo. Bechiya uJesu waphilisileyo. Engezokubuhlungu sephenduka ngaphila lapha nasonyana thina. Sikhuluma ngokuzalwa ngowaphezulu. Abantu babuyele kuJehova basindiswe. Futhi umuntu ongasindiswa akasabuyele kuseleni. Haleluya. Abuna nyamba uJesu. Abuna nyamba uJesu. Lingcolele ukuthi ngokwezulu wakhona mina ngikwazi. Azange ngingene khona phela kwazi. Lemhlabeni uThixo wanthatha azangenise. Amen. Haleluya. Amen. Thixo makasilambele. Amen. Thixo asenzele kahle. Manje yekho nyathela kakhulu. Kuyaphileka umuntu engayisizono. Kuyaphileka. Kwenda ngasasebenza lapho kobulawayo lapha. Ngavakatsha
wachela ngomunye security. Haleluya. Akuzala ukuthi kumnandi manje. Amen. Uthi moyo ngithi uthi uzabotsha ibotshelwana sokuthi njeni. Uthi lesi isihlahla sembanje. Mina hayi ucucuza lo. Haleluya. Uyabona ukuthi uzokuhle njani? Lembanje awuzazi. Awuzazi. Vele ngangazazi for sure. Ngangazazi. Haleluya. Kwakule build abesakhala phansi. So azazi mile phezulu kwepixel. Naqala ukucucuza. Thixo makamhlambe. Ukuzalwa ngaphezulu kuhle. Haleluya. Uthi ungasazi into eziningi. Abantu bakutshela icela sithengele amaphilisi akhe uthi ufuna usukhohle lemashop. Nabe wakenzakala kimi. Ngithunywa ngathi ngiyethenga amaphilisi egoli into ukuhlobana. Semphinda kubuyela endlini kanje ngithenga ukuhlobana. Ngicela imbhalele phansi. Haleluya. Njengathi bantwana amaphilisi. Ansho, angisho. Mjusani bantu bakanti mjusani. Kodwa abasikhuluma indaba yaphezulu. Eyokuzalwa kwaphezulu. Eyetshintsha abantu bagcine sebephile bengasajwisi. Amen. Haleluya. Ukuzalwa kokutsha. Kuhle ukuzalwa kokutsha. Thina sakhoda lokuthatha futhi ngenza ukuzalwa kokutsha. Sasakhunjuzwa. Futhi ya. Kumnandi ukuzalwa kwaphezulu. Selikhulile majaha thathani. Asithathani futhi. Uthixo makahlambe. Mina ngezwa ukukhunjuzwa ngulethwa amaswa ahasandela ufundisa ungwe. Wathi moyo kade athi isikhathi siyahamba phela thatha. Asikalela mina. Athula ngathi zwi. Wazothumelwa omunye umuntu. Ngiqinisa indaba ukuzalwa ngokutsha. Ukuthi ngayisingena uphila njani. Haleluya. Wandithumela omunye athi hambe embuzela umoya ukuthi kade ufokazi wami tshumayelana kayizwanga. Sozokukhunjuza ukuthi kade uyathatha futhi. Haleluya. Ukuzalwa ngokutsha. Haleluya. Umuntu ngayisezela ngokuthi indaba engikhuluma ngayo ngamajaha yini. Nxa bekuthela abakhulumi ngamantombazana. Haleluya. Nxa bekuthela abakhulumi ngamantombazana. Zwanini icwele bajaha. Nxa kukhona kunjalo phakathi kwenu esiguqweni. Namuhla izolungisa indaba zenu. Akula kanjalo. Amen. Wakwibandla ezathana noThixo phela. Nani mantombazana. Nxa likhuluma ngamajaha. Lisitizelo ngokutsha. Akula njalo fanelini. Haleluya. Bazalwa ngokuthi ukona. Kama lenkosi malibonga. Silitshela indaba entsha. Silitshela indaba endala. Kama lenkosi malibonga. Kuyayangisa ukuthola amajaha azalwa ngokutsha exoxa ngamantombazana. Nifuna ukwenzani? Thixo makahlambe. Yikho mfundisi ubona lemtshado yakho izidura. Yikho ubona lemtshado yakho izidura. Njalo Disemba nomtshado. Haleluya. Ukuzalwa ngokwaphezulu. Usuzalwa ngokwaphezulu. Yebo sazi ngaze kusukela amen it's okay. Kodwa uThixo ufuna imali ezahlala ezulwini. Igama lenkosi malibonga. Mabuze egwanda indlela engikhuluma ngayo. Wakwibandla ezahlala noThixo. Igama lenkosi malibonga. Thixo makasenzele kahle. Nje lapho sesekhona ubrother bani limbonile. Uthixo makahlambe. Ufuna umoya kamlimi ugomela izolo ntambama. Kwathiwa kulamanye umuntu omthela aseqinile sethe masinte esivalele ngubi ifoni lokho eyitobeza. Uvaleleni phakathi. Uvaleleni phakathi. Thixo makahlambe. Uzabona umuntu akhona sebaleka sesiyakhulumela noma ifoni ngathi ngikilini siyakhulumela khatshana ngayo. Kulani phakathi kwefoni? Kodwa kunamsindo zithi soda sisendlina kunamsindo. Ulisuphuma uhamba. Why? Thixo makahlambe. Igama lokuzalwa ngaphezulu. Ungabona njalo wasasiguqweni sikuvulelile. Ivusela nokulungisa izoni. Haleluya. Nokulungisa izoni. Bajabula. Bajabula mama bahlekelela nababona. Haleluya. Igama lenkosi malibonga. Funa abatsha bamisa standard evangeli. Haleluya. Nabo
Futhi babe ngaphila lapho napa lewabona yibe ngaphila lapho labantu awubona ngale saphila sonke uyayikhuza le ndoda yami haleluya yebo futhi zamanga igama lenkosi malibonga ngitshela abatsha saphila sonke standard sevangela simiswe ngendaba yokuzalwa ngokwaphezulu amen haleluya mina vele kwakunginyangisa ngathola amajaji ekhuluma ngamantombazana ngambona ngani kwakuyinto eyangisayo kakhulu ihlazo mfundisi into enehlazo olumangalisayo thola amajaji evangela akhuluma ngamantombazana evangelini elatshela ngusengawe elasongo 1955 ukhulume ngentombazana evangelini no man ngcekeza le ngcekeza Thixo makasilamle sikhuluma ngendaba yokuzalwa ngobutsha uyabona ihamba ngaphi ikhupha abantwana ama-avenue amaningi kathi yini ngazifika ngilijaha ngizibhayela iBhayibheli lami ngiye emthandazweni zwani ngilincede okushoda umthandazo okushoda umthandazo asihlale emthandazweni nanku amadoda esahlala ithempeli ayingelamana iphela lengelethu bafundisi bona lapho ubona abafundi azange sizale singabafundi safunda savela ngapha emthandazweni abatsha bahlala emthandazweni yikuza bona bazaphumana nomshado haleluya basishadisa nabo abafundisi thina umnyaka sachada ngabafundisi imtshado kwakunyenyanga haleluya kama lenkosi malibonga uThixo makasilamulele ngibona imtshado engcwele yahle yagcina khona ngale siyayifuna uthi musindizela abatha siyayifuna lapho kuzoyakhiwa bona ukuthi bamingabezele ukuthi baphile njani haleluya kama lenkosi malibonga haleluya sisemapade ngalabanye abantu badilita badilita abafuna amantombazana badilita labafana bonke abantu badilita haleluya omunye wekhuluma umuntu osadilita mina ngathi dilita amen haleluya yes kade ngizafonana nosisi ngizamfonela nobhuti haleluya igama lenkosi malibonga Thixo makasilamulele ngiyawusokule wrong bona tiphalina mafona Fundi sinasasibhala incwadi. Nikufundisa brother. Haleluya. Thixo makasilamulele. Ngishiye ethebulini. Sizafika ithathe. Shiya impendulo khona phana. Kwakurali ukuthi kubisa standard evangeli. Ongabafunda kube sizoma voice. Thixo makasilamulele. And sasingavunywe kwakunefone ewalelendi. And sasingavunywe ukufona lenkaya ukuthi awuzakuthi ivoice kuzakuphambanisa. Igama lenkosi malibonga. Ngicela ubhala incwadi. Manje isingo zakho sezibhala zemafonini. Delivered. Thina udinga lo muntu ozayihambisa. Haleluya. Amen. Othembekileyo. Amen. Haleluya. Amen. Abakathesa imfundiso. Uzozifarira. Thixo makasilamulele. Ngokuzalwa ngobutsha. Igama lenkosi malibonga. Kuyathola sokugcwele zancaweni kuzokuyafika khona lesihlangeni. Thenjisiwe mina lamuhla. Ukuzalwa ngobutsha. Amen. Igama lenkosi malibonga. Amen. Asadletshela imigwaqo ngivele ofisini. Sevela kuthembisa uzibani. Leli ivangeli leli. Yakafuna. Thina sasibona imtshado zimenyezelwa. So kubhala izincwadi kulo mtshado ngela ngelinje. Haleluya. Baluthola ngabe kwazi abafundisa ngabe kwazi. Abaningi babe ngakwazi manje asasi. Sesiyagcina. Thixo makasilamulele. Amen. Thixo asenzele kahle. Amen. Ukuzalwa ngobutsha. Amen. Bathi sasizithutha futhi. Bathi nasesiphila kade salizithutha. Uthutha wethu basinceda. Amen. Uthutha wethu basinceda. Amen. Haleluya. Amen. Sancedakala kakhulu. Amen. Yikho sikhona lapha senza yibona lo uthutha. Amen.
Haleluya. Amen. Igama lenkosi malibonga. Amen. Ukuzalwa ngokutsha kuhle kakhulu. Amen. Mina ngiyakhumbula kwenilanga sentembisile. Intombi yami ngasela lapha. Haleluya. Amen. Igama lenkosi malibonga. Amen. uThixo makasenzele kahle. Amen. Ngahlala eGreen Gables. Sebenza inkosi eGreen Gables. Amen. Kwakulanga lesonto sesitshayisile ngasembalekela indlela na edlula lapha kofana ke eqonde etempelini. Ngathi manje ngiyabhoda masizani leyane ngale. Ukuze kanjani? Ngingahlangani nawo ephuma enkonzweni. Ande singahlanganiswa phela. Kathi la ucawu kuhamba ngela la. Iyuthela ayichaya ngalelo la. Hayi. Bathi iyuthela ngathamba. Hallelujah. Stata evangeli. Hallelujah. Istata zendlebe zilamehlo ziyezwa. Simbonile umoya ehamba lozibani kade hayi. Ngathi uzowa njalo baleka. Amen. Sifundisa ngozalo olutsha. Oludala. Uzalo olutsha oludala. Oluguqula abantu ezimeni bephile njani. Hallelujah. Ngaze ngahlangana lesembanjaniswa. Hallelujah. Nabo bekhona emtshadweni nabafundisi bami. Ikhona ngafuna ikhona ivideo yangu khona ikhona ngitshengise. Hallelujah. Ivangeli. Ukuzalwa kwaphezulu. Igama lenkosi malibongwe. Uthixo ungayasezela kahle baba. Amen. Indaba yokuzalwa ngokutsha iqhakathekile. Amen. Ilungiswa kunenge ebantwini. Ilungiswa kunenge kwabatsha. Ilungiswa kunenge kubadala. Amen. Hallelujah. Amen. Asigcineni lapha kwaseRoma 10. Amen. Romans 10 verse 8. Amen. Uma sesedlule Amen. those old days. Verse 8. Kepha kuthini na izwi liseduze nawe lisemlonyeni wakho nasenhlizweni yakho ilona izwi lokukholwa esilishumayelayo lokuthi uma uvuma ngomlomo wakho inkosi uJesu ukholwe ngenhliziyo yakho ukuthi uThixo wamvusa kwabafileyo uyakusindiswa. Verse 10. Verse 10. Ngokuba umuntu uyakholwa ngenhliziyo yakhe kube ukulunga, uyavuma ngomlomo wakhe kube ukusindiswa. Amen. Uyakuzwa uJehova mina. Kepha kuthini na izwi liseduze nawe lisemlonyeni wakho. Haleluya. Lisemlonyeni wakho nasenhlizweni yakho. Yilona ilizwi lokukholwa esilishumayelayo. Umuntu uyavuma ngomlomo akholwe ngani? Ngenhliziyo kube kwini? Ukusindiswa. Haleluya. Igama lenkosi malibonga. Usintswa lukho khatshana lusemlonyeni wakho ukuthi wena uvume ukuthi Jehova ngiyavuma kunzima khona lokho, ukuthi Jehova ngiswali ngicela ungithethele kunzima khona lokho. Thina vele sesuku vela selasikhathi ukuthi sithethe abantu bakukhala ukuphilisa kwagula. Thethelela Jehova. Jehova ngithethelela ngisoli. Jehova yiyo ichorus. Sikade ukuthandazela abantu ngabagula sibatshela le chorus. Amen. Yiyo into kulesifaka ebantwini. Ichorus angamela ngisuke ebantwini. Thethelela Jehova ngisoli. Nobulala ngithethelela Jehova ngisoli. Jehova uyazakhela sakhe isizwe.
Haleluya. Amen. Lokuthi uvuma ngomlomo wakho. Amen. Inkosi uJesu. Ukholwe ngenhliziyo yakho. Haleluya. Amen. Ukuthi uthi bhamvuso kwabafileyo uyawusindizwa. Amen. Indaba yokukholwa. Amen. Indaba yokukholwa. Ukholwe ngenhliziyo. Amen. Vume ngomlomo. Amen. Ukholwe ngenhliziyo. Amen. Ukuzalwa ngokutsha kuyasondela. Amen. Haleluya. Ngubani emini? Semva iBhayibheli lami ngubani emini? Kodwa hayi mina ngifuna ukuhlangana noJesu. Ngifuna ukuthi namuntu uJesu angisindise andithethele izono zami ngiso. Haleluya. Amen. Asiphakameni siphiwe iculo. Amen. Siyabonga Baba, siyabonga Jehova, siyabonga Thixo wethu, siyabonga ilizwi lakho usukhulumile Baba. Uyasithanda Thixo wami, awufuni kulahleke namunye, awufuni kuphuphe namunye. Baba usimisele endabeni yasendulo, lapho wasitopha khona sisezoneni, indaba yaphezulu, indaba yokuzala ngokwaphezulu, indaba yokuzala kutsha. Baba wami olungileyo, ozele nguThixo akawoni, ona akambona ngakamazanga. Awusilamele Baba wami olungileyo, uthi onayo ungakasathandi.
zala kucha Nkosi yami. Leo yilo moyo uhlangane nomoya wethu ukuqinisa ukwazi ngabantwana bakaThixo. Uyayiguqula inhliziyo, uthe umoya omutsha wawufaka phakathi kwenu. Inhliziyo entsha ngoninika yona, inhliziyo entsha. Baba olungileyo, lamulela ngokwami olungisa. Susa inhliziyo entsha, susa inhliziyo yomhlaba. Zala kucha Nkosi yami, sindisa kwekuseni, sebenza ngomangaliso. Siyabonga Jehova, siyabonga Baba, siyabonga Nkosi, sebenza Nkosi yami, siyabonga Jesu, siyabonga Baba, siyabonga Baba wami. Sondela Nkosini, Inkosi nawe, Inkosi nawe, Inkosi nawe sibukweni. Breakthrough, breakthrough, nandaza uphumelele. Inkosi yakusiza, Inkosi yakusiza njengamanzi. Uma sondela ngamandla enkosini ungayisabi. Breakthrough, khulula inhliziyo yakho. Inkosi inawe sibukweni. Hallelujah, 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 breakthrough, breakthrough, breakthrough. Siyabonga Jesu, siyabonga Jesu. Namu Jesu, hlangana naye, hlangana naye. Lo moya uhlangana nomoya wethu ukuqinisa ukuthi singabantwana bakaThixo. Lo moya uhlangana nomoya wethu ukuba singabantwana bakaThixo. Hallelujah, hallelujah. Siyabonga Nkosi, siyabonga Jesu, siyabonga Nkosi yami, siyabonga Nkosi yamakhosi.